An teanga an sprioc smó a cheanglaíonn spuide le chéile. Nar bhí mar faoi seachtaí, bhuan for an áitiúil bailhhairtí, bhuair siad sin condaig an am, agus an sin nar bhí me 8 ránaí me an for an idirmheánach a bhí ag glob. Thart an am céanna chuime síos go dtí bailhúrnaí agus bhí muid gimartaí na háthasí as círaí go mórtas spell na Gaeltachta, agus sinna chéadúir chu me aine go mórtas spell na Gaeltachta. Bhí mé a fuin bainisteocht nar a bhfuaimid go mórtas spell na Gaeltachta hir sa gar an rua in 1988 agus ní rasúla bi leis. Outsiders ar fad bhí ionainn le haon Gradam sin na bhuachaint. In 1996 sin an bhliain bhua chun na mí críomh na héireann na maó a ceapaí misir tús na bliana sin mar oifigeach Gaeilge secunda. Bhí me an ar feachú bliana. In sin tháinig follantas agus ru me sa toghcháin le híomh mar leas chathaoirleach. Ceapaí mé ar cóla láin sin mar teachta ar son chun na mí. Tá mé mar chathaoirleach ar a glob. Tá mé freisin mar chathaoirleach ar an gcuiste áitiúil de go mórtas spell na Gaeltachta agus beidh go mórtas spell na Gaeltachta á reachtail aganne I mí meitheamh seo thugann. An sin roimh an nula ceapú me mar oifigeach Gaeilge secunda. Tá riail agann inis má tá tú geiris rud a chun amach faoin leatrá nó hebricad a héin nó bhfuil tréna le faois tá riail an caiise bheith áthangach. Bhuaimid críomh an sin ó hí fundúireacht seosan ag donnach. Agus tá sé sin an táhairta tú. Agus inis tá muid súla dían go móid an chéadhfuil eile go móid an críomhór. Siad an Gradam a smú déiteach tú áilt bhfuil mar ball go chumann le scéil, Gradam an Uachtaráin. Ní raibh me riamh sa Spáin, ní raibh me sa Portugal, ní raibh me sa Rank, ní raibh me riamh Barlam go amach a bleanúir clufa pell nó mó cilmé na bhd nó áitichaí mar sin ná bheith hall ar a trá hall sna áitichaí sin. So inis dar ide siad a buach faointe smó mo híal ar a meallas. Gradam na Gaeilge, buaite nach de Cathal Seoighe.